etal bwe en jerbal aikuj. Jen bar jar. Kōmij nōbar bar kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap ilo jọteen in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour im ājmour. Kōmij lo iọkwe eo aṃ jab jeṃḷọk. Jema ilañ, rainin jọteen in kōmij itok ñan aṃ lewōj men in jeraaṃṃan kein aṃ kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki. Kōmij kaṃṃoolol eok kaki. Bar juon alen jar, ij jar kwōn katakin kilen am lewōj ñan eok Anij ḷapḷap. Jeraaṃṃan pein armej rein aṃ. Ij jar ilo etaṃ Jisōs. Jar bwe koṃṃool. Amen. etal jọteen in rainin. Jebar maroñ ba amen. Amen. Kajjitōk ilo tikōn in ṃōtta bwe en bōk iien in wōnṃaanḷọk. Iọkwe in jota, iọkwe in baaṃle. Iọkwe in jota. Inaaj bōk iien in ṃōtta kaṃṃoolol Anij eo me kōjjien iien in aer tōl. Im kaṃṃoolol iien eo ruo ri-kaki ad me lale kōj ilo iien in. Ikōṇaan leḷọk juon special kaṃṃoolol ñan ri-kaki eo jemān eo ej pād iuṃwin aṃ bōd ilo kōjeraaṃṃan eo ej kotak. Ij kaṃṃoolol eok bwe ñe enaaj tōl in ad, ad lutōk ioon ri-kaki in jemān, Doctor Mary, bwe kōj kōj jutak ippān doon. Bwe rej jippān im kōṃṃane jerbal in Anij ilo ISBA. Jeḷā kotak ej jokwe jerbal. Ro rej pād ilo jeban jerbal in, ijeḷā wōn ikōnnaan kake. Ej ri-kaki eo jemān eo ej tōl ilo building in jet. Im ri-kaki ro raar jañin iien eo rej tok ñan ISBA. Im kōj wōj me jej pād wōt iuṃwin aṃ bōd ilo iuṃwin laajrak kōn tōl im kōjjien jerbal in me jej ḷoor. Ij kaṃṃoolol eok. Bwe emaroñ ḷaaj jikin eok ilo rainin. Ak iṃaan iien in bwe jej pojak in deḷọñ juon iiō eo me jej jaje ta eo rej pād iṃaan. Im ta ko rej bōk tokālik jikier. Ak men eo ej jejeḷā kōn juon team eo ej roñjake jān raan eo kein kajuon ñan rainin. Im enaaj wōnṃaanḷọk rainin ej juon wiik. Ekwe jej mour kōn naan in tōmak. Tōmak elōñ ṃweo ñan tōmak. Elōñ naan ko ñan tōmak. Im elōñ buñbuñ ko armej raar bōk jikier kōn tōmak. Ro ri tōmak ro raar jerbal ḷọk ṃokta, ṃokta jān iuṃwin epepen ko ṃokta. Ebream, Aisak im Jekob, liktak, laḷtak, ñan rainin ej jete kōjeañ rainin. Kōjeañ nejin Ebream, ej jemān ri tōmak. Kōjeañ kajjitōk Aisak nejin, enaaj jemān ri tōmak. Kōnke tōmak ej kiiō ñan juon Kristian. Ak ej juon tool. Im kōjeañ carry ñan ad ḷaptata rainin. Eban tōmak. Anij eban jeḷā wōn juon men. Anij ej ko āne armej ej kōn tōmak. Tōmak ej kōn jerbal. Jillọk ñan jar. Irooj, ṃokta jān am tok ñan naan in aṃ, koṃṃool. Koṃṃool bwe ej jet iien in ñan kōmro ilo am kar kōmro ilo ejjañin. Koṃṃool kōn ijin jikin rūkaki rein kwaar kōnke bwe ren letok kōtmān ṇa jikin im ṇa iien naan ilo rainin. Koṃṃool bwe kwōpojak in kōtmān ilo karijer. En jab ṇa ej tōl im en jab ṇa ej bōktok naan in. Im en jab ṇa ej jab armej rein aṃ. Ak kwe eo Jetōb Kwōjarjar. Kwōn tōl eo bar enaaj ijin im kōṃṃan bwe lọjilñi otemjej rej roñ ren peḷḷọk. Bōd otemjej rej tile ren rup im peḷḷọk. Im aolep men otemjej ilo kōm ren peḷḷọk ñan naan ko im naaj jelōt naan in ilo kajjojo iaad. Ij jar āindein ilo etan Jisōs, koṃṃool. Aolep ren ba amen. Āliktata bok in, bok ko armej ren tōl. Hibru, Hibru 11 jebta, jeḷā eoon. Hibru, bok in Hibru ej kōnnaan kōn mour in tōmak. Im elōñ kain tōmak ko Hibru ej kwaḷọk kake. Eṃōj tōmak an Ebel kab eṃōj tōmak an Ebream. Im tōmak ko kajjojo an ro raar bōk ālikin tōmak. Bwe ren erom iṃaan mejān an kōtōmak ko aer. Katak in men katak an, katak in teenager in ear kwaḷọk. Eṃṃan kōn iọkwe. Ej katak an. Jab eṃṃan kōn naltin. Eṃṃan kōn tōmak. Juon ri kwaḷọk ear kwaḷọk ṃaan ilo an etal ñan Ṃajeḷ, ejjeḷọk tiket, ejjeḷọk jerbal ko. Ak ear tōmak ke enaaj check in tiket eo an ej. Im ke ej etal im bōk tiket, ear check in, rej ba nōṃba in tiket eo aṃ. Eñin ej tōmak. Ak tōmak. Ej ba eṃṃan tōmak, eṃṃan. Ak inaaj kwaḷọk kōn title in tōmak. Tōmak im jerbal rej jidik. Okay? Tōmak im jerbal rej iuṃwin, rej jerbal ippān, rej ippān. Āinwōt an ḷaḷ aikuj karijet. Ejjeḷọk oktak jān tōmak im jerbal. Ñe kwōnaaj teiñ ḷaḷ kōn aikuj, eban jerbal. Ak ñe kwōnaaj teiñ kōn karijet, enaaj jerbal. Ekwe ejjeḷọk oktak jān tōmak. Ñe kwōnaaj tōmak im kōṃṃane jerbal eo, im jerbal eo tōmak eo aṃ, enaaj jerbal. Ilo 11 jebta. Hibru 11 jebta. 1 eoon, 2 eoon ḷọk. Ṃokta jān iṃaan ej riiti ej ba, eñin tōmak bwe jej lukkuun, jej limburuwōj kōn men ko jej kōjatdikdik kōj kaki. Im limburuwōj kōn men ko jej jab maroñ in loe. Wāween leen tōmak kein kajuon. Ilo jej loe rainin, im alikkar jidik wōt in an jerbal. Ak ñe kwōj tōmak kōn men eo kwōj jab maroñ in loe, āinwōt an Baibōḷ ej ba, jej limburuwōj kōn men eo jej jab maroñ in loe. Ekwe jej tōmak bwe ewōr ij Jerusalem, jej tōmak kōn Ekwe kein kajuon ej ba, jej limburuwōj kōn im kōjatdikdik kōn men ko jej jab maroñ in loe. Eñin kōkōṇaan tōmak. Ilo bok in Jon, 16, 14 jebta im 1 eoon ḷọk. Ej ba naan, koṃwin jab inepata im pok būruōmi. Elōñ ruuṃ in Jema. Ekwe kōn tōmak kwōnaaj bōk ruuṃ. Juon men enaaj kōṃṃan bwe kōjro en deḷọñe ruuṃ eo aṃ. Tōmak. Kiiō in kōpeḷḷọk ruuṃ eo aṃ. Tōmak. Ewi wāween tōmak? Kajjitōk bwe en leḷọk im ba bōk ie. Jerbal eo tōmak eo aṃ. Ewi, jab aolep raan. Eñin tōmak, im eñin men eo ej kōpeḷḷọk tōmak, ej jab complete naan ko an. Jab, eñin tōmak ej jab jijet tok. Ej tōmak eo ej ṃōttan, jidik wōt aṃ loe. Āinwōt juon kilaaj, juon men eo kwōj loe kilaaj. Ej ṃōttan. Ak tōmak eo jenaaj loe, elikūt. Eñin tōmak bwe jenaaj lo ruuṃ eo ad. Elikūt. Ej tōmak in tōmak in ej jerbal ilo jar, jibboñ raelep jota. Jar. Ej jutak kōn jar. Ri, ej jutak kōn raan. Im ej jutak kōn aolep raan. Jar jilu wōt jilu, jar aolep raan. Bwe en ḷapḷọk tōmak ko ad, bwe jen jeḷā ta eo ej kōṃṃane ilo juon raan. Ñe ejjeḷọk jar, kwōnaaj ba. Ñe ejjeḷọk tōmak naan an Anij, kwōnaaj ba. Kwōjaje ta eo ej waḷọk ilo juon raan. Ak ñe kwōnaaj itok riiti naan ko an Anij, tōmak eo aṃ kwōj kōḷapḷọk, kōḷapḷọk, kōḷapḷọk. Āinwōt an kar tikōn eo ej ba, āinwōt juon ine mustard. Ej juon ine edik, ak kwōj itok armej. Ejjab kowānōk armej ñan naan ko arro men. A ej kar tōmak ilo Jisōs eo kwōjarjar. Ro rej bar ba, armej rot eo me eBaibōḷ ko, ej tōmak. Ak armej rot eo me ejjab Baibōḷ, ej joñak aolep. Ak kaṃṃoolol Irooj. Tōmak kab jerbal rej ippān. Ewōr juon eoon ilo Baibōḷ ej ba, ta tokjān eṇ kwōnaaj ba ñan Jisōs jabdewōt, kwōn maroñ in ṃool, ak kwōj jibadek. Ej juon tōmak ej jerbal. Ej jiṃ jatin rej aikuj kọọte. Kwōn leḷọk. Ak ñe ej aikuj kijin, kwōn leḷọk. Jab ba, Anij en kōjeraaṃṃan eok, kwōn maroñ in ṃool. Ak ej ba kwōn jibadek ilo action ko aṃ. Ñe ej aikuj an kọọte, leḷọk. Ñe ruo an kọọte, leḷọk. Ej kakōḷḷe in tōmak, ej jerbal. Ñe ej tōmak, ak ejjeḷọk jerbal, tōmak eo in. Ak eo ejjab tōmak an, ej nejin. Ej nejin wōt. Eo ejjab tōmak, ej nejin wōt. Aḷe ṃōk. Eo ejjab tōmak, ej nejin Setan. Joḷọk bōd ej ba nejin. Ak eo ej tōmak, ej nejin Anij. Joḷọk bōd, bōd bwe Baibōḷ ej ba. Baibōḷ ej ba, ejjab ña ej ba. Eo ejjab tōmak, ej nejin Setan. Ak eo ej tōmak, ej nejin Anij. Ejjab tōmak, ej jerbal rej ippān. Āinwōt an kar David ej ba, ñe kwōj juon tōmak eo me im kwōj jerbal ak kakajoor im kaḷọk, kaḷọk, kaḷọk. Ṃae in ej juon bok in wōjke. Ebwe ālikin tōmak ej ilo jerbal ko ad. Bwebwenato in Jedrak im Abednego. Jedrak, Meshak im Abednego. Ej juon tōmak eo ear jerbal. Ijeḷā bwebwenato in. Jebar etal ñan aō bwebwenato in. Eba, ke ej jejjet ilo ren kabuñ ñan ekjab. Jilu armej raar bar ñan ekjab. Im raar bōk er ñan ṃaanḷọk jān kiiñ eo. Ilo tukadu rej ba, ej ba, kiiñ eo ej kajjitōk ippāer ej, eṃṃool ke koṃij jab badikdik ñan Anij eo iar kabuñ? Uwaak aer ej ba, Jekdọọn ta. Naan eo raar ba jekdọọn ta. Ak kōm ban kabuñ ñan Anij eo raar kabuñ. Kōm ban badikdik ñan e. Kōm naaj kabuñ ñan Anij eo āinwōt Anij eo an Ebream im Aisak im Jekob. Jerbal eo, tōmak eo ej, ak tōmak, ak jerbal ilo ej. Ej aolep ri Israel ko raar badikdik jilu. Ak peran bwe ren kwaḷọk Anij eo aer ilo tōmak eo aer. Im raar kanooj ilo jiljino juon an kwaḷọk. Ak kabwilōñlōñ eo raar jab bring back. Ak kijeek eo raar jab bring back. Im kiiñ eo ear lo ennaan kōn tōmak. Tōmak eo ḷōṃaro in ear lọmọọr er ej kajoor kiiñ eo, kijeek eo an kiiñ eo. Ear jerbal tōmak eo aer. Eḷap an Revelation 10 jebta, 2 jebta 11. Tōmak ej bar kijenmej. Ilo jerbal eo ad jej kijenmej. Tōmak ejjab right away. Tōmak ejjab kiiō, kiiō. Ak tōmak ej bōk iien. Anij ej elevate āinwōt kein ad ej jidik ilo kijenmej. Ilo Revelation 2 jebta 11. 41. Revelation bok eo 11. Revelation 2 jebta 10. Kwōn jab lōñlōñ kōn men ko kwōnaaj eñtaan kaki. Lo, tipdiñ enaaj joḷọk jān iaami ṇa ilo an jikin kalbuuj, bwe en men in jibboñ im jorrāān eo enaaj ippemi 10 raan. Kwōn tiljek ñan mej, inaaj lewōj ñan kwe pād eo pād in mour. 10, koṃṃool. Ikōṇaan kōnono kōn tiljek. Kwōn tiljek ñan mej. Ilo bok ṇe ej ba, roñjake, tebōḷ eo enaaj joḷọk jān iaami ilo an bwidej bwe en men in jibboñ. Im koṃ naaj eñtaan lukkuun 10 raan. Kwōn tiljek ñan mej, im inaaj kōpeḷḷọk kōn crown in mour. Eñin oṇāān tiljek. Ke kwōj tōmak im jerbal tōmak eo aṃ, kwōj tiljek. Eñin naan in an Jisōs ej ba, kwōn tiljek ñan mej, im inaaj kōpeḷḷọk kōn crown in mour. Ekwe ilo naan an Jisōs ilo Jon Gospel 14 jebta 1 ilo 4 ḷọk ej ba, koṃwin jab epepata im pok būruōmi. Elōñ ruuṃ ṃweo jenaaj. Ij pād kōppojak jikin. Im kōn tōmak, im kōn lōke Jisōs, kwōnaaj pād ruuṃ eo. Jisōs ej ba kwōjeḷā ia kwōnaaj ilọk ñan. Ke ej tōmak ej kajjitōk in, ekōjkan im kab ia eo. Jisōs ej ba ña iaḷ eo, im ṃool eo, im mour eo. Eñin tōmak. Jisōs ej iaḷ eo kab ṃool eo im mour eo. Ejjeḷọk kajjitōk ñan jen, eḷaññe jej jab bōk Jisōs, kwōban lo aer. Ak Jisōs ej ba ke kwaḷọk naan in, ña ij iaḷ eo im ṃool eo. Im eo ej tōmak, ededeḷọk an bōk. Im eo ej tiljek, enaaj kōpeḷḷọk kōn crown in mour. Ilo bok in Jetar ri Mijeḷ, bwebwenato in, ilo tokāer kiiñ eo an jeiū Lekaab ej ba, jabdewōt eo ejjab baj ñan kiiñ eo an Jetar ri Mijeḷ Abednego, enaaj joḷọke ṇa ilo kijin. Kōn tōmak, im kōn aer kar tōmak, im jerbal tōmak, jibboñ rainin jota raar jar, ar ukōt aelōñ eo. Enaaj aelōñ eo ro jein jatin. Eḷaññe jenaaj jar im tōmak, im jerbal tōmak ko ad kōn ro jein jatin, aelōñ in enaaj oktak. Jibboñ ippa jein. Kōttar tōmak. Im eo ej kijenmej im tiljek, enaaj bōktok jein jatin ñan lọmọọr. Bwe Baibōḷ eo make ej ba, bōtōktōkin ro jein jatin rej pād ilo mej. Meḷeḷein bwe kwōn joñan. Kwō kōṇaan ke kwōn etal ñan eok, ñe kwōj jab tōmak bwe ren bōktok, Irooj enaaj bōktok. Tōmak, ejjab tōmak wōt, ak jerbal in tōmak im jerbal in mour eo. Meñe aer meñe ro kūr, ak tiljek bwe enaaj jejjet kūr ta eo ej jerbal tōmak. Ekwe kōn naan kein rej jepelḷọk im rej kaṃṃoolol Irooj eo etọọr. Kaṃṃoolol Anij, bar juon alen. Rikaki rein, jineer rein, jemed rein, kōmij jiṃor jerbal ippān doon. Jutak ilikin rikaki. Im jen kōṃṃane jerbal. Kaṃṃoolol aolep bar juon alen. Ilo ad jitōñ roñjake juon naan ej jen kōṃṃan. Ak jen Baibōḷ naan ko ad. Ilo ṃool ejjeḷọk juon aō naan ilo Baibōḷ. Naan kein iar riiti kwaḷọk ej naan ko an Jisōs ṃokta jān an jepḷaak in. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan naan in an Anij. Leḷọk iien in ñan rikaki jen bōk jān iien wōnṃaanḷọk. Ak juon alen kaṃṃoolol. ej kar tōmak in me ej jerbal, ej jerbal ilo mour kein ad. Eo aō ba ej jerbal, kōṃṃane ta eo Baibōḷ ej ba. Kōnono ta eo Baibōḷ ej ba. Kōnono mour. Jab kiil lọñiin. Aolep raan jab kiil lọñiin. Kōpeḷḷọk kōnono tōmak. Irooj koṃṃool ña kōjeran. Kōnono tōmak. Jerbal tōmak. Ña ri-āinwōt. Ña ri-wiin. Baibōḷ ej ba bwe kōnono tōmak bwe tōmak en jerbal. Amen. Kōn ro kiil lọñiiro, tōmak eban jerbal. Ewōr tōmak eban jerbal bwe ejjeḷọk naan ñan kalikkar tōmak. Iar kiki jota im ṃōk menono. Iar āindein ḷọk ro jipañ. Kappok menono, kappok menono, kun menono eo. Iar confess. Confess ḷọk, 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 itok. Iar jab ḷọk confess. Ña, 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 ña. Aolep jen koṃṃool, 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 koṃṃool. Iar kōnono tōmak bwe tōmak en jerbal. Ewōr eṃṃan naan in. Tōmak kab jerbal rej maroñ jilkinḷọk. Rej juon wōt. Āinwōt an tikōn eo ba, ḷaam eṇ eban urur ñe ejjeḷọk kajin. Rej jerbal āinwōt. Kajin eṇ eban urur ñe ejako ḷaam eṇ. Men eo rej jab maroñ jilkinḷọk. Ekwe eñin tōmak in ej jerbal. Baibōḷ ej jiroñ kōj ñe tōmak wōt ak ejjeḷọk jerbal, jerbal, ekwe tōmak eo emej. Amen. Ekwe aolep tōmak eo ej jerbal, Anij ear ba, en wōr meram. Im ear wōr meram. Ear ba ta eo ej ba, im ear bōk jikin. Bwe Anij ear kōnono tōmak in. Bwe ñe tōmak ej ba bwe ri-āinwōt, ekwe ear kiil lọñiin ñe ri-āinwōt, bwe kwōn naan. Activate tōmak eo ilo mour eo aṃ. Bwe en wāween kōnono. Kōnono kake. Kōnono kake. Kōnono kake, kōnono kake, eo ej. Eo ilo ña, eḷap jān eo ilo laḷ. Jabdewōt ke ej tariṇae ṇa wōt ṇe ej jeraaṃṃan. Tōmak men in. Kwōj kōnono kake. Kwōj jerbale. Wāween jerbale tōmak in kōnono, kōnono, kōnono. Amen. Kwōj jeḷā juḷọk men in. Leḷọk bwijin kabuñ ñan Jisōs. Juḷọk men in. Kwōj jeḷā. Hallelujah, hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Bwiin mālu ewaḷọk jān bwil ko rej kauwa. Kōjeraaṃṃan kōn, kōjeraaṃṃan. Ro raar kōṃṃan tōre in kwaḷọk tōre in wa, jabōt wa. Kalōk eō, kalōk eō, leṃaanḷọk eō, kwaḷọk tōre in ko, ekkar ñan pein eo aō. Kōjeraaṃṃan aolep. Ro raar pād ro rej leṃaanḷọk. Amen.